ado dua pertandingan besok pagi di belakang, belakang dua. Sekali lagi dipersilakan kepada pelatih ataupun ofisial untuk mengambil slot pertandingan untuk besok pagi di belakang, belakang dua. Sekian, terima kasih. Babak pertama, babak satu ini. Oi, sapuan mah. Ini, main tangah pikiran mah. Wes, mantap. Ulangi dia, tunggu yute lai. Tunggu di tangah, Don. Ulang. Baru, tunggu yute, tunggu kita main, tunggu yute kita main. Tunggu kita main lah, Ison. Ambil lapan, ambil lapan. Tunggu yute di tangah lah, kita. Tunggu yute kita. Ang salian nak ketek main ni no, ancak main no. Tunggu yute lah, kita main, kita main, hei. Kita main. Puta main taruih. Tunggu yute puta main. Enter, Mang. Sekali lagi dipanggil Lintang dari SMA Tunggal untuk melakukan timbang bola. Diulangi kepada Lintang dari SMA Tunggal untuk melakukan timbang bola. Timbang bola sekarang. Ini sapuan itu. Eh, cok, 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 cok. Bukan. Bukan, Mang. Masih ada tu. Hah? Masih ada tu. Enggak, guntingan cuma. Dipanggil ofisial dari SMA Bunga. Diulangi kepada Lita Rahma dari SMA Negeri 1 Pamekasan Timur. Diulangi kepada Lita Rahma dari SMA Negeri 1 Pamekasan Timur. Nyo mangaja tu sapu. Sapu je tadi nyo mangaja tu. Ini mangaja tu sapu. Pas inyo mandudu tu sapu.